Ngondani hunu, ngondani hunu. Ndjaishi hata. Kwenda da. Alaikum salam. Kwezi watukufu, tsanganya pvanu wasibabu. Nde mwana hanyu, mwanamshe hanyu, mwananyasi Athumani Mwinyidaho. Rimbaliye apvasa inu rende mteye dahoni, haizo randisa Fumbuni, hata uhondra djana. Apvo nge hosi umonisani sho rendo rarumiye, izo nde aula, esa ilaze omrumilwa, owalo iwo ndo wadjuwao, hena mna wadjoka hurumiya kwezi. Apvo nge ribaliya ledjo samindu la Athumani, yo nde handani. Ribaliya ledjo samindu la lingana naye, la lingana na haina mndru wendo dja pvanu. Hauka ribaliya 5 millions. Ilo ndilo djo samindu lahe. Ribaliya na riali 30,000. Izo nde za Msa Mbirika. Eka risa ritekeleza ze ndrongoo izo, entswa shenda yotsobehwa yapvo wakati uwo, ili yadjuwa hutimiya, risahiliye pvayi yasahiliye. Apvo ngo ndo msafara uritowa pvanu kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narinike Fatiha ridjuwa udjuwa rirohe kwezi. Fatiha. Salam. Kwezi watukufu, wakiliwa no mdji wa Banamadi ya Kubani. Handani rishukuru Mwenyezi Mungu na mtrume, na hushukuriya wo mdji mtukufu wa Fumbuni, ne famiyi ya bwana harusi, ne mahaba, ne sheo, no utukufu ikao ndo mwarifanyiyazo, eziliwa ya udjo mlipvani Mwenyezi Mungu, mdjana, mdja ndronga, rudjo ridjendo kamwe wapvendze, wassalamu alaikum. Fatiha. Nyi waangalizi mapicha wa hili daho la 5 sur 5, Fumbuni Media, randzi ni makati ndani wayo. Uzazi samaha zahatru, ni wangu mdunga o randzi ni makati yanu. Apvo udjokana apvasa inu si nde rarenga ezamu, nde rifilme wa apvasa inu kana ndasina mwananyasi Adnani ndaka wadzima, yaka ufilme za mwando, apvasa inu makati yanu, risa renge ezamu, ngarizibaliyao. Apvo yo nde mana ukana urenga ibarnamaji, urenge rimkusudeni, nyi wandru mdungao, randzi nde makati ila yanu wayo, rimwambiyani kana unu uta mwana dahoni, ya MC wahatru Athumani, hadzina likilwa uha mache. Apvo yo nde mana ukana usiku wa leo inu, haurenga ibarnamaji ya hali daho la 5 sur 5 Media, haurenga rimkusudeni shuhuli ndjema, yedjo ukimu hasalama, hanza halilahi, wa udji wadje wahundre wana, dje wafanyiliye ndjema hama ndezi tsena, hanza halilahi. ابن عبد الله. محمد يا ابن عبد الله ويا حافظ كلام الله. محمد يا ابن عبد الله يا حبيب سلام الله، تمسك بالعروة الوثقى. Ngarona wadzadze wa Fumbuni tsa wanu kwezi. Wadzadze wa Fumbuni watrubelwa ni mafakiri. Allô. Nyi waangalizi mapidja wa le daho lahe ntsanu kwa ntsanu, ha utsaha ze samaha zahatru, nyi wandru mrudungao randzi le makati ndani wayo, haina poto ridjo lifanya pvanu ngaritsaho ze samaha zahatru. Apvo ngamdjo kana o utsuvendza hatru, sha ridjo andza rimtso mdjibizani ndro, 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 ndro. Hauka ngapvo wana itilafu wa image. Apvo ngamdjo kana le djuwa ngilo djindji hakuu, mndru katsushinda rambuwa ndro. Apvo ngamdjo kana mndru, le djuwa ngalirema harumwa wo udowo. Le djuwa ngalirema harumwa udowo, apvo ngamdjo kana, apvo ngamdjo kana shinda ya rambuwe ndro. Apvo kangapvo foti. Sawa, sawa. طيب. Karibu mabwana harusi. Mabwana harusi matukufu. Nandi apvo ngapvo wandru. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الخير. حي على الخير. حي على الخير. حي على الخير. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ادخلوها بسلام آمنين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Milongo ya pauni. Ye mwenda na hudja mwana Mungu mimi. Yenda hudja, opvo milongo ya pauni. Mwana hudja mwana jamaa. Mwana hudja baba mwana wani unu. Mlezi ulelo wana no watu. Baba Faruku, wele shemeji wahe, Baba Faruku. Kwezi watukufu wahe Ngazidja, kwezi wanadhifu wa Mbadjini, kwezi Mafadhwa haya wa Fumbuni, kwezi marenda ndjema wa Bandamadji la Mkubwani. Eka ridja naze kwezi izo zonne, izo zo kazinikiwa mndru, eka tsi mndru ya mwandzao, ba hata mwana wa mzaya, mndru djwa umnika kwezi, hapvo yaka ngo mwandzo. Heze daraja zanyu nyontsi pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ritsanganyiha pvanu leo kwezi, hasibabu miadi. Nanyi ngamdjuao ukana miadi iyo dene. Na dene kakudja itekeleza, we udjwa uzilwa, hata udzihwa, we kudzihwa. Apvo nge Athumani Mwinyidaho, wa Mwinyidaho Swalihi, na mma Fatima. Karitsumvu bwale dzina, mma mwana Fatima. Warengeana miadi. Ne miadi iyo ngaridjo huionesa pvanu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hautsaha Athumani Mwinyidaho yalawe harumwa unafiki. Hambe kangotsaha udjuwe ze alama za mndru mnafiki. Mndru mtsaha harumwa ndrongoo ndraru. Eka harumwa ze ndrongoo ndraru izo ngena ndzima. Kadhalika eka ngena izo zo ndraru, mndru kari mndru mwambia uka we mnafiki. Mtrume nde yahamba, bo fundi kwezi. Halafu ya handani nda ipvi, eka ngopvo hadithi yetso tanda ngopvo hasa. Yo ndi hadithi ya handani ya mndru mnafiki. Ya nkado ya pvili, eka hanikwa amana yetso hula. Ya raru, eka haambia mndru miadi, ye huitimizi. Ba iyo ndi Athumani Mwinyidaho yaiambia mma Fatima, yakaudja yaitimizi pvanu leo, inu miadi. Hauka wadja wendji, zitsahwa ni wendji, no Athumani hamba tsi ndo Mungu azirenda. Yapvo iyo miadi yakaudja itekeleze pvanu. Apvo nge Mungu udjo udjailiya pvaho, utimiziziwa, utekeleziwa miadi pvaho bo Athumani Mwinyidaho, insha Allahu, hapvo yakao wahutrendeya, ngwahuishiliyao. Basi kwezi, randise shuhuli ya Athumani Mwinyidaho ho mdjini Fumbuni. Ye mfumtsanu. Hata leo mfumbili, rikahumbaliya, ridje rimtse dahoni. He anda na mila. Sho dahoni hunu nge hunu kasina muda mwindji. Basi, baada ya ndani si wa Fumbuni, hatsindzwa kombe, hasomwa badiri, hapve hazimu, hatsindzwa karamu, rimremiye madjilisi djana. Leo rikahumbaliya, ridje rimtse dahoni. Le tengwe mwaliona pvanu linu, ne laoni ha Fumbuni djana. Zindizo Athumani Mwinyidaho yapata ho usoni mwa wazee wahe, ne mabani hahe, ikao kapvatsi ndjisa, kapvatsi, amtso mna shizungu mbapvi, wandru mwono yapvo pia. Haina tsudja yapvo, wo nge mwade. Sha iyo nde kiremu ya Fumbuni pia, yatsodja yapvo. Na izo ndizo yapata, apvo nge lazima yaliwa. Hauka djana, ye mndru yakawa hudja ne kalimati shukura harumwa ye madjilisi, haonesa ukana Athumani Mwinyidaho, ye mndru yalelwa ne mtukufu Saida Hasani wa Saida Hashimu, Uwo kadjadjoka mndru au kaka mndru tengwe, hama ndeli, au kakweli yo nde mihono ya mleli. Apvo nge kwezi, libali ya Athumani Mwinyi Daho. Hodja naye ho mdjini hunu leo. Eri rumwani ndo pvili mbali ya udja pvanu. Rirumwani mbabili. Libali ya Athumani Mwinyi Daho hodja naye pvanu. Ye mbe handani, nde mba ya Tsamize Mbeu. Na iyo nde mba ya Mtsangani, Fumbuni. Juzi tsizamba, ngamziredjeyi leo ha ufupvi. Elapitali ilo Fumbuni ya Wambadjini ila. E ardhwi ila ila ya Wamtsangani na mbaba Athumani, wo mengoni mwa wandru watsenga e ardhwi ila. E ardhwi ya elapitali ilo Fumbuni ila. Yo wambwa Mwinyi Daho Swalihi. Basi kwezi, yo nde mba Athumani ya pvuha, harumwa upande waho mdrume, upande waho she, hapvuha harumwa kabila iparwao Wenyambe. Wenyambe ikao kabila ila harumwa kapitali ya pvili ya Mbadjini, na ndo mdjini Dembeni ya Mabwana. Basi kwezi, e kabila iyo, wandru mapvanu, yanu mafa Athumani yalawo, na mafa haina udjoka unikiwayo, ye kado ya uzisa. Athumani Mwinyi Daho ye mwana wa mwanamshe Mrabila Mmadi. Mrabila Mmadi ikao halele, harende zema, hangaliyo wana wanawashe, no wadjuhu, ngamdjo uzishiya, ngamdjo uziona, ngamziona weka mgwapvendzi. Athumani Mwinyi Daho woyi, woyi mwana mwanamshe Mmadi Ali, wali wa Badja, wa Badja Mkufundi. Athumani Mwinyi Daho woyi, woyi mwana mwanamshe Msaidiya Ali. Athumani Mwinyi Daho woyi, woyi mwana mwanamshe Iburu Ali wali wa Badja. Woyi mwana mwanamshe Sheha wali wa Badja. Woyi mwana mwanamshe Sebu wali wa Badja. Basi ze Badja Mkufundi izo. Sha wo ngwaona wananyashe hawo. Ngwaona mavalahe. Hauka Athumani Mwinyi Daho woyi, woyi nde mwanamshe wa Abdala Mwinyi Daho, wa Mwinyi Daho Swalihi. Ikao uwo nde yahalaza ze piye za djana djana. Ambe ka kutsu djana shiri pvanu, utsi djana djana. Abdala Mwinyi Daho. Athumani woyi, woyi mwanamshe wa Ali Mwinyi Daho, wa Mwinyi Daho Swalihi. Athumani woyi, woyi ndo zuki wa Bako, wa Mwinyi Daho, wa Mwinyi Daho Swalihi. Sha Athumani Mwinyi Daho kedjakaya pvo basi. Hauka Athumani Mwinyi Daho woyi, yena mavalahe, mtsishangaye bahari ndja watrendeza. Sha pvo taungwa djao. Hauka le daho, pvo lika udjalangarilwa ni mavalahe. Basi, Athumani Mwinyi Daho woyi, woyi mwanamshe wa Abdurahmani Sharifu wa Sharifa Saidi. Woyi mwanamshe wa Muhamadi Sharifu wa Sharifa Saidi. Woyi mwanamshe wa Saidi Hamadi Sharifu wa Sharifa Saidi. Ngapvo yadja ya urume na Arshaki wa Sharifa Saidi. Wandru wontsi piya wao watsohimiliya Athumani Mwinyi Daho, Kul a'udhu bi rabbil falaq. Basi, ngamdjo uka radhi, mke radhi mfumwe mavalahe ba wontsi wandru wauka, ritsuwa radhi hata mwiso. Ngamdjo kwezi, na mke radhi mfumwe mavalahe ba wontsi wandru wavumula mwiso. Basi baanda ya Arshaki wa Sharifa Saidi, Sha yapvo ngapvo ye mnyongofu wa Hadida Mwangariye, Swaliha Halidi wa Hadida Mwangariye, na Hamada Halidi wa Hadida Mwangariye. Halidi fils. Kwezi. Baanda ya Halidi fils, na Rishaki Sharifu wadunga apvo. Sha yapvo ngapvo ye mavalahe wenye shuhuli inu. Na uwo Sudjayi wa Mlazindru, yaritsamisize mbeu hundahoni. Sudjayi wa Mlazindru. Ngapvo ne mdru uho mwahufa, Yusufu Mzeye, ikao wone ya zingara. Yusufu Mzeye, ala arumweti ya babao. Bayi kwezi, le daho linu lililo na wandru. Na mwimbo mwana Masedi Salimu, hapvaha ngamwendo ha fidjo. Ewa raha, marahaba. Athumani Mwinyidaho, hahimiliwa ne mwanama, mwandzani wangu, shemedji wangu, Muhamadi Ibura wa Ibura mdru wa Mungu. Wa msihiri. Wa Juma. Ngena vallaye wangu, mbeshezi wa Hamada Ununu. Komanda. Nana, evallaye ulo dahoni wa basa, Mmadi Isilamu wa Isilamu wa mdru wa Mungu. Mmadi Isilamu wa Isilamu wa mdru wa Mungu. Ngosedi Sali, namdjire mwele fumu. Nana mi nahima pvanu, mi nde kina, wandru wa ume dahoni ho. Basi, mbeshezi wa Hamada Ununu. Ngapvo le goba lahe le daho linu. Pvoko uwo baanda ya Sudja ya Mlazindru na Yusufa Mzeye, tsika udo djifikiria, uka ngudjo ya baye, sha uwo nde kadi wazilwa, uwo nde kadi haziha, ndo udo wo dahoni, mtukufu, mdjamalifu, mdjomba hangu, Abdu wa Mde Mwaitisu. Yahimiliwa ni Fakiri Dini wa Mnemwa. Yahimiliwa nele tengwe ilo lontsi pia. Sha ngamdjuao kwandru wao, wao ngamtsohamba, haina udjoka, ngena wa udja neshelezize, nadje pvanu mwanadamu, mikado ruma feyi, apvo ngena mdje mnesheleziziye, haina mndru ikao, ndo yadi wazilwa yapvo, yatsuvumbulwa. Hauka yapvo, harumwa le daho ilo. Ngapvo emtukufu, ikao apvaha inu ndo nambilwa woye, na Ahmada wa Mbaraka, mdrume wa mwana Halima Sudjayi. Athumani yoyi hahimiliwa ni Ahmada Swalihi wa Swaliha Halidi. Hahimiliwa ni Yusufa Swalihi wa Swaliha Halidi. Ibura Swalihi wa Swaliha Halidi. Na Fazali wa Abdillahi wa Mdrwamana. Apvo nge kwezi. Watukufu. Namnipve nikaze yapvo. Adinani wo, harumwa wana. Nionese ha ufupvi wandru narumiwa. Adinani hali. Mali wa Islamu. Ah oui. Basi, harumwa wandru narumiwa wo. Wafu. Wafu. Fundi. Chao chepesi. Wandru narumiwa wo. Niwabaliye. Niwabaliye Asumani Mwinyidaho. Nimweleyeni. Unu ndo handuza Abdou Mdrwamana. Ndo homa Mdrwamana. Wawa. Sha ngapvo mbaba yazaya mwana woyi. Alhadji Ibura Mgomvi. Ngapvo na Mmadi Ali. Rejeza mndru homa Mdrwamana. Ndo homa Mdrwamana. Na Ibura Mgomvi. Ngapvo na Mmadi Ali wa Hamadi. Ngapvo na Djafari Hamadi. Mtswenda mdjuma yapvo. Kamili, tsi wavuka wa hanyu. Mimi wavuka, narengwa na Asumani Mwinyidaho. Pvaho urengwa ni mna Fatima. Apvo nge haina mndru nadjuliye, owa mndru nale shauri yao. Ila keti. Apvo nge kwezi. Nibaliya. Ledjo Samindu. La Asumani Mwinyidaho. Rimdjulizeni pvenu mlo hunu mwatsuka hula. Ribaliya 5 millions. Mashallah. 5 millions, sha tsi 25 millions, 5 millions. Baanda ya yapvo, ye Shingazidja, zo hambwa zihwi 10,000. Ye, udjiarenge mapesa yanu, nadjiarenge. Sha kartsubuwa, kaza kusula mzo wa wiki. Yapvo na zihwi 30 za msabirika, zezini. Ngaritekelezao, enswa sheda. Hapvasa pvanu. Toilette. Ye toilette yahe mzade woyi. Neza faza duka yapvo. Ngizo ndani. Harumwa ze valizi zila. Ye toilette. Ralizi 30. Zezi. Bobu. Wo mwandzo wahanyu, tsaunu, ralizi 50. Wo ndo urumwa, narumwa niwambe, haina ndjo ukati mdiwaza, ngudjo nsamihi, ba ndjapvendza, izo ndeze habari, wassalamu alaikum warahmatullahi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان، والصلاة والسلام رحمة للعالمين. Kwezi watukufu wa Ngazidja, watukufu wa Mbadjini, waheshimiwa wazalendo, mdzadze wahe Mbadjini nano mdji mtukufu wa Fumbuni, watukufu waho mdji wa Banamdji na Nkubani, mashababi, twama ya leo na maudu, no wadzadze, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamwando kwezi ngamtsaho usamaha, haina ndrongoo ndjo zamba pvanu mkirani mnisamihi, hauka ndje prépariwa, ndje nike hatubu pvanu. She mwana pvapvo yaka udjubu, atsoni ko uhatubu. Apvo nge lazima ni urenge pvo tengweni. Kwezi watukufu, ntsini swele daho la Mwadja na ntsini mwa Shongo, no mdji wa Banamdji na Nkubani, ukaye kayi kapitali yahatru, omdjini Fumbuni, ne Ngazidja wari wasuli pvanu, imade ya handani ngarishukuru Mwenyezi Mungu na mtrume, na ushukuriya omdji wa Fumbuni, na ushukuriya ye fami ya bwana harusi kauli ya dhukurula pvanu, na ushukuriya bwana harusi, Ye miadi ikao ndo yaandisa, bo Mngu amdjaaliye yaitimizi, kuna ridjaaliye sontsi pia, haina udjo andisa miadi, udjo amba miadi yaitimize eka Mngu apvendze. Baada haizo, ngamdjo para bwana harusi, e isimu niko mpara mimi. Eka tsi ndo tsaha nipare iyo mpara wo mdjo diwaza. Bwana harusi woyi, ni umpara Shehu Athumani. Bwana harusi handjia bala madji ngasina maha mindji hakuu hakuu. Fatima. Hanshi ho mdjini hunu. Kadja paro mana na bani hahe, kadja paro mana na mze wahe, kadja paro mana na mwanashe wahe. Iyo shukran nkuu kabisa. Hanshi ho mdjini hunu, pvamwedja neze ndrongoo za dini, neza duniya, si wontsi pvamwedja nasi naye, kapvana taradudi hosoni mwatru naye, bahe kadja hana taradudi hosoni mwatru. Nazo na ukombo ngamwambo hadisi pvanu ka, eza pvira zipviri bo bwana harusi, sha hapvaha karina udo hupva nafasi, bwana harusi hanshi bala madji ngasina maha miongo, kadja paro ilwa mau, wo ndo utunde mahaba heli ya kwandzo wanu. Badi lelo hundjia mahala wadja hunu, haina usiku rotso hwiya. Kwezi, tsiwakiliwa nene daho djitukufu na wadhukuru pvanu, uhanduza Hadji Djunga Mrwamana, na mze Mmadi Mrwamana, ne mtukufu bwana Mdahoma Mrwamana, ikao wandru wao, wahisa wende ho mahala rudjo kahonda sha ngarudjo ho mwende eka Mngu apvendze, wahantsi ye mawakili wahao pvanu, hauka wahantsi Mmadi Ali wa Hamadi, wo mwana wo mdjuhu wahao, na Djafari Muhammad, na Shayehwa Abdillahi, na Saidi Ali, na Yusufu Mandjiye. Marahaba. Ni walo baada yapvo, basi mwanifanye mukhtaswar kwezi. Baada haizo, sha ye mwana mahamba ze koli pvanu. Ukahamba ukaya, wababa wanu, wanu wakaurengwa ni wanu, ni soma bala hozo dahoni, wadje waloli, wendjezele daho. Apvo nge kairi soma la uzugo vumbulwa, ngari vumbulwa wababa, huzamba pvanu, hudja na fikira ndjema. Le daho linu, linu daho, ndo daho ni handu mze wahatru, mze Hadji Ali wa Hamadi. Hadji Ali ndo daho ni hunu harizali. Ngapvo mze wahatru, bwana Yusufu Ali Mwandze, mwana Mfumbuni. Ngapvo ye mze wahatru bwana mze Abdillahi Mtsunga. Ngapvo ye mtukufu Mwinyarume Mandjiya Yusufu. Woni harizali ya Yusufu Mandjiya. Ba wakati rilo nuwo unu. Ngapvo Ibura Mngomri. Wonde mbaba ulo pvanu hapva. She mbaba wa bibi harusi. Vumbua mwendje. Halawa harumwa entsi ya Mbude, omdjini Ntsaweni. Ye uparwa Hadji Mohamed Abi. Wonde mbaba wa bibi harusi. Ngapvo Sofwani Malik. Ngapvo Ahmada Mliba. Ngapvo ye mwana Majidi, omdjini Nyambeni. Ngapvo Saidi Ali Besi. Ngapvo Saidi wa Ahmada Saidi. Baada haizo, ngamdjo redjei ba, apvala tsi mkwa karatasi ndjao hina isoma. Ngamina mdjomba ikao, wonde itswa daho mhuu kabisa, sipvo wandjao hina mvumbuwa na ne mtukufu, bwana Yusufu Djambayi wa Djamba Mrwamani. Ne mwanama Muhammad wa Habudu, utula he simu ya dia. Baada haizo, ze ndrongoo zinu kwezi rikana twamanizo, ukaya omdji wa Fumbuni, ne famiyi ya bwana harusi, wadjo uridjiliya he namna inu. Ngapvo ye mtukufu bwana Abdulmalik. Ikao Abdulmalik woyi, ngapvo mndru hamba kala hadi ngoni. Eka président hapvo, Abdumaliki, randzi lo wakati yadja yalola, yalozao, yapvo ladhima yake mwiso. Kwezi, irudi yende bwana harusi, yende mwana. Haizo kwezi. Rambiwa rembeshe marahaba. Shamina mlongo wa mansama. Abdumalik. Rishukuriya Mwenyezi Mungu na Mtrume. Rishukuriya le daho ikao ndo waribeila bwana harusi. Sha udahoni iho, lazima ridhukuru wandru waili wonda wararu, ili tsiyo kama karidjaka handza zenu ngozi. Bwana harusi, wende mwana mwanamshe mndru apvila Mmadi, na Mmadi wa Ali wa Bedja, Badja, na Saidu wa Ali wa Badja. Ngapvo wananya, Abdallah Mwinyidaho, na Ali Mwinyidaho, na Bako Yusuf, na Halidi Fizi, Shabani Sudjai, Huseini Sudjai. Wa babahe Sudjai Mlazindru, na mze wahatru Suku Mze, na Saidi Sudjai, Shabani Sudjai, Huseini Sudjai, Fata Sudjai, na mze wahatru bwana Hadji Abdou Mnemwa. Ngapvo emtukufu bwana Mohamed Islam. Haizo kwezi. Ngarishukuriyao na upveshela marahaba, na mwambani ka izo mwapatsa Mwenyezi Mungu nde mdjo mdipvani. Randa ndo ngartso hisa ndo kamwe ngwapvendze. Rimrengeni nyi wandru mwaruma, rirengeni wa mrumani, rirengeni bwana harusi wone mrenge randzi hale, nani mali mwaibala udja pvanu. Rirenge, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. C'est bon. Kwezi apvanga, akutuliza ulela Fumbuni kwezi. Mdjuka udorenga ilo. Ndo laho wandru wadzima ni wana mdji zima djana mayi. Letengwe lahe mwana, randzi 20 ndefu. Ye mwana dju ya bwana harusi 10000. 20 ya bwana harusi 10000. Baba Ishangela. Mwanda dju jimla 20000. 20 jimla 20000. Wasima 3000. Nikezo. Nyamdombozi 5000. Nikezo. Mdombani 4000. Ntsina telefoni wadina. Ina wakati ngamtso hwambia ndrongo ndzima. Kwezi baba. Merci beaucoup, je vous remercie. Ntsanu ha ntsanu. Mwaka unaendelea. Ridjuwa officiellement. Sijasamba unu hangu wafanya. Jo, hunu raha ula hijahisa. Njokiri huma, huma, huma. Ayi! Oba, opa, opa, Mwandishi ba, o, watuweze. Ah ouais, parce que ngantswa baba ntsona na pabo. Nasufe. Yo. Wena tire ujo. Ayi. Ah, ok. La muhime bala. Ele djo djisize le foto. Sharukwa na uvira wontsi. Bwana Haru. Iyo. Wadina. Adina ne. Wadina. Kama wana uni kwa bali ya. Wanu kawatsi mbali. Masha. Karasa cha. Namsi, namsi, bo, dekha, namsi. Ewa, d'accord, madame. Oui. Rendera, Iyo, ano, iyo. Bo, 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 bo. Ena ndola ndjema, itimu na wema. Ena ndola ndjema, itimu na wema. C'est bon. C'est bon. Nawadjo. Shia, nakusamahani, pvala ngarida upvala. Shada watoto kwa hulida ho. C'est Fakri. Enyi wangalizi mapicha wa le daho la 5 sur 5, Fumbuni Media, randzi ne makati ndani wayo, rimwambia rika udjihundra harumwa omdji wa Madji ya Kubani, hauonesa ukana upande wahe shuhuli ya usiku wa leo inu. Inu shuhuli ni kubwa, hali singa rosi msikilizaji, kali inu shuhuli ni kubwa. Ngarenga wori shukuriye wandru warudunga wori randzi ne makati yanu, waruwapveshido marahaba mendji ni wandru mrudunga wori randzi ne makati nda yanu wayo. Irongo. Ha? Ngomitsa. Ha? Ngomitsa. Eke rongo helilo, tsipaka. So rongo helilo, manu rongo helilo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rila harumwa omdji wa Fumbuni, ridja hata harumwa omdji wa Bandamadji la Kubwani. Rikana twamani zo, daukana emvua ngedjo nyambwa ngoma, hauka ini. Ehundru ralizihime 50 za mapesa yarumishiha hunu Komori. Wanyu wangalizi mapicha pvanu apvo rikaza ukifu ndasi nanyi, ngaridjo donana rendez-vous harumwa ukumbi tsena handza halillahi. Marahaba.